Саҥа күн сарсыарда саһарҕа сандаарда, күн үөһэ күөрэйдэ, күлүмнүү күндээрдэ диэн туран, Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэриини быһа эпииргэ күндү көрөөччүлэрбит бу күҥҥэ саҕалыыбытын көҥүллээн. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнүк ситиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, сарсыардаттан саҥа күннүүн бииргэ уһуктаҥҥыт, күҥҥүт ситиһиилээх таһаарыылаах буолун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Эһигини кытта бииргэ буолабыт ыытааччылар Ньургуяна Александрова уонна Аскалон Сэмэнэп. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн бэс ыйын сүрбэ иккис күнэ буолар субуота күн. Онтон бүгүҥҥү өрөбүл күҥҥүтүн бука бары олус диэн туһалаахтык уонна былаанынан тураҥҥыт атаарыаххыт диэммит эрэнэбит. Уонна хасыар даҕаны хайдах саҕалыыгын даҕаны күнүн оннук барар. Онон бу тулаҕытыгар баар дьоҥҥутун, чугас дьоҥҥутун истиҥ мичээргитин бэлэхтээн дьоҥҥутугар уонна хайаатар даҕаны истин сылаас тыллары таптыыбын диэн тылы этэ сылдьын. Оннук. Онтон бүгүҥҥү биэриигэ буоларын курдук биһиги биир идэлээхтэрбит, корреспонденнарбыт оҥорон, таҥан таһарбыт сюжеттарын көрүөхпүт уонна ыалдьыттар баар буолуохтара. Азия оҕолоро ахсыс спортивнай оонньуулары көрсө спорт эбийиэктэр бэлэмнэрэ түмүктүүр биэтэккэ кэллэ. Спорт кииннэригэр өрөмүөн үлэлэрэ ыытыллаллар, саҥа баараҕай тутуулар үлэҕэ киирэллэр. Билигин инвентарь туруоруу, мебели таҥыы үлэтэ бара турар. Эбийиэктэр бэлэмнэрин туһунан биһиги биир идэлээхпит Ньургуяна Егорова кэпсиир. Киин куоракка баар улахан спортивнай эбийиэктэргэ сорох сиринэн хапытаалынай, сорох сиринэн косметическай өрөмүөн үлэлэрэ былырыыҥҥыттан саҕаланан, силигин ситэн, бүтэр уһуктара көһүннэ. Күн бүгүн Азия оҕолоро эбийиэктэрин тутууга уонна өрөмүөҥҥэ хамыһыйата 28 эбийиэги хонтуруолга тутар. Ремонт үлэлэрэ буоллаҕына тоҕус улахан спортивнай объектарга бара турар, онтон иккитэ полностью бүтэн турар. Икки объекка сүрүн үлэ хаалан турар ити Туймаада стадиоҥҥа уонна Триумф спортивный комплекска. Атыттарга улаана озеленение үлэтэ, архитектурнай формалары туруора сылдьаллар, кыракый элеменнэр оҥоро сылдьаллар. Хас оонньуу ахсын баараҕай эбийиэк тутуллар буоллаҕына, бу да сырыыга куораппыт өссө биир саҥа спортивнай саалынан дьэндэйдэ. Модун Россия күнүгэр Сайсаар уокуругар Ильминскэй уулуссаҕа 15 миэтэрэ үрдүктээх саалалаах, боксаҕа дьарыктанарга анал тренажеркалаах улахан эбийиэк үөрүүлээх арыллыыта буолла. Бу тутуу Дьокуускай куорат маастар-былаанын иитинэн олоххо киирдэ. Уон иһигэр тутуллубут буолан рекорд буолла тутуу скороһынан. Бу спортзалга билигин Дети Азии оонньуу кэмигэр волейбол күрэхтиитэ ааһыа. Ол кэнниттэн манна бу залга художественная гимнастика специализируйса гыныаҕа. Биһиги үүнэн эрэр кыргыттарбыт манна художественная гимнастика дьарыктананнар, хайданнар үрдүк чыпчаалларга тиийиэхтэрин эрэнэ аһыныыбыт. Дохсун кииҥҥэ хас да хайысханан үгүс өрүттээх үлэ барда. Футбол хонуута уларыйда, саҥа доруоска тэлгэннэ, хайаҕат тыы скалодрома тутулунна. Манна аҕыйах күнүнэн бокса, художественнай гимнастика, скалолазание көрүҥнэригэр оҕолор бастыҥы быһаарсыахтара. Основной үлэлэр барыта бүтэн эрэллэр. Бу благоустройство өттүтүгэр тас өттүтүгэр бу прилегающей территориятыгар бу площадьпыт тутулунна бу Аҥа плитка тэлгэннэ, аҥа лестница площадкалар уларыйдылар, онон бу интерьер туоҕатынан эмиэ уларыйыылар таҕыстылар. Оттон Өрөгөй спорт киинигэр күрэхтэһии буолар сирдэригэр уонна судьуйалар түһэр көстүүнэйдэригэр ыытыллыахтаах өрөмүөн үлэтэ барыта түмүктэннэ. Манна тустуу көрүҥнэрэ ыытыллыахтара. Билигин эбийиэк иннинэн асфальт тэлгэнэр, киин киирэр аан кирэлииһэ саҥардыллар. Уопсайатын аренабытын краскалаатыбыт, беговой дорожкабытын косметический ремонт оҥордубут. Биһиги населениебытыгар дьоммутугар эргибитир үчүгэй буолун диэммит максимально удобнай оҥоро раздевалкалары ремоннаатыбыт. Бу зал борьбаны, зал бокса. Үчүгэй спортсменнарбыт эрэби вип раздевалка оҥордубут. Именной кабинкалаах буолуохтара. Кэлэр нэдиэлэҕэ Азия оҕолоро оонньууга 16 биэйигинэн спорт 24 көрүҥэр күүрээннээх күрэхтэр саҕаланыахтара. Бастакы делегациялар бэс ыйын 20 күнүгэр кэлиэхтэрэ. Нюргана Егорова, Иван Сорокоумов, Илья Сремянников. Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит ото бары даҕаны олус кэтэһэр буолуохтаахпыт бу Азия оонньууларын дии. Ол курдук ото быйыл олус диэн ураты сайын буолар. Бары олус кэтэһэбит, күүтэбит. Маныаха бу манна бэлэмнэнии сүрдээх күүскэ бара турарын санатабыт. Ол курдук Саха Республикатыттан кикбоксинг көрүҥҥэ сүүмэрдэммит хамаанданы кытта билсэ биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Сиһилии кэлэр материалга көрүөҕүҥ. Уохтаах, күүстээх эдэр спортсменнарбыт биһиги дойдубут аатын көмүскээри улахан спортивнай түһүлгэҕэ бэйэлэрин көрдөрүөхтээхтэр. Эрчиллии буола турар сиригэр дьиҥнээх буһуу-хатыы манна баар эбит. Хас биирдии дьарык кыайыыга хардыы, үрдүк чыпчаалга дьулуһуу. Оҕолор төһө да эдэр буолбуттарын иһин дьиссипилиинэни уонна, биллэн турар, спортивнай азартары көрдөрөллөр. Тренердэр хас биирдии оҕону кытта бэйэлэрин билиилэрин уонна үөрүйэхтэрин кытта үллэстэллэр. Былырыыҥҥыттан бастакы этабы аасыппыт, быйыл буллаҕына күһүҥҥүттэн сборбутун саҕалаан киирэн барбыппыт. Күһүн, кыһын, былырыын күһүҥҥүттэн была. Бу, бу возрастары уже сайын, сайыны быһа дьарыктаан бараммыт күрэхтэһиилэринэн сылдьан киирэн барбыт. Онтон уопсайа икки улахан Россия күрэхтэһиитигэр сырыттыбыт. Бу Россиябыт иннигэр, первенство России буолан иннигэр, ол иннигэр сбордарга сылдьыппыт. Оҕолор хамсаныылара, дьүөрэлэһиилэрэ бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэргэ тиийэ сайдыбыт. Манна хас биирдии спортсмен хараҕа уоттаах, бары бэйэлэрин көрдөрөргө бэлэмнэр. Ханнык улуустан сылдьаҕытый? Нам улууһуттан. Нам улууһа. Нам улууһугар кикбоксинг оскуолата да үчүгэй санаатыгар? Мин санаабар кикбокса дьэ сайдан эрэр оҕо баҕата кыракый оҕолор кэлэллэр аҕай бүтэһик бириэмэҕэ. Нам улууһугар диэн. Эһи бэҕэ туох ситиһиилэрдээххитий? Мин бэйэм икки төгүллээх ДУФО-ҕа финалга тахсыбытым уонна финалист первенства России. Бу Дети Азияга төһө бэлэмҥитий диэххитий бэҕэ? Биһи улаана ото 100% билэммит бу бүтэһик заключительнай этаппыт сборбут баран иһэр. Бу Дети Азиянынан элбэх күрэхтэһиилэргэ, сбордарга сылдьыбыппыт, үлэттэн бэлэммит. Алена Иванова, Николай Жирков, Андрей Лазарев, Николай Дмитриев. Саҥа күн, Дьокуускай. Сайыҥҥы өҥүрүк куйаас күннэргэ киһи хайдах эрэ чэпчэкитик аһыан баҕарар, сарсыардааҥы аһылыкка ордук улахан болҕомтону уурар буолуохтаах диэн этэбит. Уонна дьэ бу сарсыарда түргэнник оҥоһуллар утах уонна сарсыардааҥы аһылык хайдах оҥоһуллуон сөбүн кэлэр материалга көрүҥ, тускутугар туһаныҥ диэн ыҥырабыт. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһи көрдөрүөхпүт хайдах сайыҥҥы утах оҕорорго уонна чэпчэки аһылык. Онно миэхэ наада буолуо. Бастатан туран уу. Бу ууга уже мята киирбитэ. Уонна боростуойдук маннык апельсин быһабыт. Сразу утахпытыгар угабыт. Лимон. Лайма биэхпит сибиэһэй баҕайы буоларын курдук. Уонна буллаҕына мин бэйэм үүннэрэн таһаарар утахпын, доруобуйаҕа олус туһалаах утахпын витграсс туттабын. Бу маннык. Бэйэбит Саха сиригэр үүммүт пшеницабытыттан оҕорон таһаарабын. Бэйэм үүннэрэбин круглогодично. Бэйэм биотехнологпын. Бу маннык утах киһи сайыҥҥы утаппытын наһаа үчүгэйдик ханнарар уонна булана доруобуйаҕа олус туһалаах. Бу хааҥҥын түргэнник эргитэр, энергия бөҕөнү биэрэр. Оччоҕуна сайын эһи туох даҕаны биирдэ күҥҥүтүн ыаддьаан, игин көтүтүөххүт туоҕа үчүгэйдик атаарыаххыт. Аны билигин оҕоруом мин эһиэхэ смузи. Онно биһи туттуохпут банан уонна уу хойуу оҕо соҕорохпут. Манна буллаҕына били апельсиммытын эмиэ согун туттабыт. Бу витграспытын эмиэ уурабыт. Бу витграс буолана наһаа үчүгэйдик киһи аппетитын суох гыннарар. Витамини барытын киллэрэр, ол иһинтэн киһи мээнэ аһыан баҕарбат. Билигин ыламмыт маны блендердыыбыт. Уонна булана арыы өссө тотоойу буоллун диэн манна мюсли бар. Мюсли диэн булааны курбут эриэх, сухофрукт. Маннык куттубут. Бу дьиҥинэн булана икки киһи тотор аһылыга буолла диэххэ. Манан холобур хасырдаҥҥа аһахха Или кэһэҥни. Утахпыт уонна бу сайыҥҥы чэпчэки аспыт бэлэм буолла. Минньигэстик аһаан, сайыҥҥытын үчүгэйдик атаарын. Азия оҕолорун ахсыс норуоттар икки ардыларынааҕы оонньуулар буолаллара олус диэн аҕыйах хонук хаалла. Онтон бу манна билигин хомуур хамаандалара олус диэн эппиэтинэстээхтик бэлэмнэнэ сылдьаллара дьарыктара күнтэн күн элбиир. Маныаха Саха сирин эдэр спортсменнара оҕунан ытыыга сүүмэрдэммит хамаандата музыка үрдүкү оскуолатын эркинигэр дьарыктана сылдьаллар. Манна биһиги устар бөлөхпүт баран көрүстэ, кэпсэттэ. Ахсыс Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы спортивнай оонньуулар саҕаланаллара алта күн хаалла. Билигин сүүмэрдэммит хамаандалар эппиэттээх күрэхтэһиигэ күүскэ бэлэмнэнэ сылдьаллар. Саха сирин эдэр спортсменнара оҕунан ытыыга музыка үрдүкү оскуолатын тиэргэнигэр эрчиллэ сылдьаллар. Билимнэниигэ билигин основной упор биһиги техническай условия оҥоробут. А то бүтэһик, самый бүтэһик бу аҕыйах күн хаалбытын кэннэ уже подгонка буола турар, психологическай моменнары көрөбүт, команда ытыыларын хайда билэмнэлэрин эмиэ дьарыктыыбыт. Осонон подводящий уже күрэхтэһиигэ. 14-15 саастаах оҕунан ытааччылар республикабыт араас улуустарыттан Алдан, Нерюнгри, Горнай, Кэбээйи, Сунтаар, ону тэҥэ Дьокуускай куораттан алта кыыс, алта уол хамаандаҕа киирдилэр. Олус күүстээх настройдаахпын финалга медальга таххарга. Кылыы уонна разминкаланабыт. Ол кэнтэн завтрактаан бараммыт бастакы дьарыкпыт буолар. Ол ытабыт, сүүрэбит. Потом эбиэттиибит, ол кэнтэ сынньанан бараммыт эмиэ ытабыт. Урукку оонньуулартан уратыта диэн, быйыл хамаанданан ытыыга дьаныардаахтык бэлэмнэнэллэр. Күрэхтэһээччилэрбит сүрүн утарсааччыларынан Сибиир, Уһук Илиҥҥи, Урал федеральнай округтарыттан, Бурятияттан, Забайкальскай кыраай уонна Иркутскай областан ох саа хамаандалар буолуохтара. Оттон бу манна үрдээх туох терпение надо. Онно конечно, син биир күүс-уох баар буолар буоллаа дии. Онуттан психологическай бэлэм обязательный. Ох саа күрэхтэһиитэ от ыйын бастакы күнүттэн төрдүс күнүгэр диэри Юность стадионугар ыытыллыахтара. Ох саа көрүҥэ элбэх күүһү, сэниэни, тулууру ирдиир. Буолаары турар Дети Азии оонньууларыгар сборнай хамаандаҕа ситиһиилэри, үрдүк көрдөбүллэри баҕарабыт. Алина Мурукова, Андрей Лазарев, Харысхан Бурнашов, Саҥа күн, Дьокуускай. Биһиги ыччаппыт Ставрополь куораттан ситиһиилээх кэллэ. Ол курдук Российская студенческая весна диэн Арассыыйа таһымнаах бэстибээлгэ Айтыын цифровой технология кыһатын устудьуоннара Артем Афанасьев, Василий Габышев видеорепортаж диэн салааҕа үһүс истиэпэннээх лауреат буоллулар. Онон биһиги кыайыылаахтары уонна кинилэр салайааччыларын бу устуудьуйаҕа ыҥырдыбыт. Ол курдук ыалдьыттарбытын кытта билсэбит. Айтыын цифровой технология колледжын преподавателя Елизавета Солдатова уонна информационный ситим уонна программирование бөлөх иккис кууруһун устудьуона Артем Афанасьев ыалдьытыылар үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Дьэ, бүгүҥҥү күҥҥүт эһиги, бүгүҥҥү бу өрөбүл субуота күҥҥүт хаҥа күн биэриттэн саҕаланна. Онута ураты күн болар буллаҕа дии, хассыардаҕыт. Онтон дьэ, Елизавета Александровна, бу устудьуоннары кытта үлэ хайдах барарый уонна ол туһунан кыратык көрөөччүлэрбитигэр сырдатыахха эрэ. Колледжпытыгар кружковая деятельность арыйбыта директорбыт. Онно медиа-студия наш формат арылмытым. Бэйэм уһулабын, бэйэм монтажтыыр этим. Ол онно оҕолорбун, студеннарбын бөлөх курдук тэрийбиппит. Ол кынан каждый год вроде бы стараемся, бастаан региональнайдыгарга кыттар этибит. Например, министерствоҕа уже Ааспыт сылтан республикаҕа СПО среди СПО мы известные получается. Ону биһигини ыҥыран баһаалыста биһигини уһулуун улахан мероприятияларбытын дииллэр. Онтон бу региональныйга кыттаммыт, бу как раз Россияҕа фестивальга кытта барбыппыт. Дьэ, онотон устудьуоннаргыт сотору-сотору ситиһиилэринэн үөрдэллэр. Упсанан, бу колледж туһунан билиһиннэрэр буоллахха, баҕар, сорох көрөөччүлэр интириэһиргээбиттэрэ буолуо. Төһө үөрэнээччи баары, упсана ханнык-ханнык салаалар үлэлииллэрий? Колледж цифровых технологий Айтын, бывший Покровский колледж, ааспыт сылга уларыйбыта, IT-технологияны, оны туризм эрэ бэлэмниир. Бу сылга, например, 170 таха выпускниктанныбыт. Аны бу кэлэр учебный годка тохсус кэнниттэн Горнайга аһыллабыт, Покровскайга аһыллар буоллубут. Барыта основном безопасники, БПЛА буолар бу сылга хаҥа үөрэх, информационный технология, уонна туризм. IT диэн наһаа наадалаах. Ол ата ити хайысха, ити эйгэ бу Покровскай, Горнай курдук улуустарынан хайдыбыта буолуо буоллаҕа дии. Ол иһин эрэбит, биллэбит. Дьэ, студенческай весна бэстибээлбитигэр төннүөххэ Ставрополь куоракка дьэ Артем Афанасьев баран кэллиҥ. Дьэ хайдах эбитий таһымын баһасы биһиэхэ кэпсээрэ. Оттон Ставрополь куорат бэйэтэ наһаа от күөх куорат, наһаа үчүгэй кыраһыай баҕайы. Онно тут весна, там получается не второй фестиваль уже, а точнее не первый, это второй уже фестиваль. Сначала мы отобрались в региональном, онно Всероссийскайга тахсыбыппыт. Дьэ төһө долгутуулаах эбитий маннык улахан таһымнаах бэстибээлгэ кыттар? Уусанан эрдэттэн билэр этиҥ да маннык бэстибээл баарын? Билэр этим, истибитим гынан баран маннык масштабтааҕын билбэт этим. Көһүппэтэҕиҥ? Оннуттан иккис эрэ курс буоллаҕын дии. Иккис эрэ курстан маннык улахан бэстибээлгэ кыттар ити эмиэ олох улахан үлэттэн тахсар буоллаҕа дии. Бэйэҕит бырайыаккытын, үлэҕитин уонна хамаандаҕыт туһунан устудьуоннар ити үлэҕит туһунан сырдат эрэ. Оттон биһиги резидент медиастудия наш формат. Онно манна эмиэ уһулла сылдьыбыппыт. Выставкаларга игин. Онно видеорепортаж особо уһулбат диэбит. Мин особо опыта суохпун. Ону региональга, в общем, бастакы уһулламмыт уһуллан бараммын операторбын кытары, эти Василий Габышева кытары тахсыбыппыт. Оччоҕуна эн корреспондент быһыытынан үлэлээтэҕиҥ дии. Дьэ хайдах этэ ол Ставрополь куоракка тиийдигит уонна эһиэхэ сорудах биэрбиттэрэ буолуо. Туох сорудаҕын биэрбиттэрэ? Уопсайынан икки тема бар дэһэп. Биһиэхэ темалар теманы биэрэллэр. Ону ол теманы биһиги сырдатыахтаахпыт. То есть видеорепортаж темата буолуохтаах. Бастакы темабыт «Зачем нужна студ весна?» диэн этэ. Эти ознакомительный тема диэбит курдук эти элбэх мастер-класс ыытааччы эксперттэр баардылар. Бастакы каналын продюсера бар этэ, бэһис канал Все люди очень Медиа эйгэҕэ улахан ааттаах уоллаах дьоннор бааллар ити. Аха, ити бастакы заданиябытын көрөннөр эппиттэрэ туох үчүгэйдээҕин, туох тиийбэтин. Онон на основе этого второе заданиены оҥорбуппут биһиги. Иккис темабыт буоллаҕына, в чем было начало диэн этэ. Ону биһиги Ставрополь куорат туһунан оҥорбуппут. Начало озеленения Ставрополя диэн. Дьиэ. Билигин буоллаҕына бу маннык эйгэҕэ, маннык медиа хайысхатыгар олус элбэх күрэхтэр бааллар дии. Холобура, бу грант даҕаны өттүгэр кыттыаххытын сөп, инникитин бу бырайыаккытын сайыннаран бараҥҥыт. Итинник күрэхтэри көрөҕүт дуо инникитин? Обязательно. Это же hem bir видеорепортаж да буоллу, hem bir камера уһулар баллаҕын дии. Это получается цифровизация, что баллаҕына биһиги туохпут, олохпутун интернекка угар гына, чтобы на всю жизнь сохранить вот эту информацию. Дьэ кырдьык улахан ситиһии маны курдук студенческай веснаҕа тиийэн лауреат буолар диэн олох тыһыынчанан устудьуон кыттар буллаҕа дии уонна маннык курдук үктэлгэ тахсар киһи олох ахсааннаах буолуохтаах. Онон дьэ өссө төгүл эҕэрдэлиибит эһигини уонна инникитин өссө даҕаны атын күрэхтэргэ ситиһиилэри баҕарабыт. Олюшка түүнэ хайда турарыгар. Спасибо. Махтал ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Сахабыт сиригэр араас малы-салы оонньуурдары коллекциялыыр дьон элбэхтэр. Оттон Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлигэр СССР оонньуурдара диэн тус коллекцияттан быыстапка турда сиһилии кэлэр материалга көрүөххэ. Бу курдук дьоҕус иистэнэр массыынаны билигин мээнэ көрбөккүн. Сэбиэскэй Сойуус саҕанааҕы оҥоруу үрдүк хаачыстыбалааҕынан биллэр. Оттон бу Дьокуускай куорат олохтооҕо Татьяна Софронова хатыламмат ураты тус коллекцията буолар. Маннык дьоҕус иистэнэр массыынаны араас дойдуттан муспут. Аҕыс араас дойду массыыналара бааллар. 1865 сылтан улаата 19 үйэттэн аҕалаан мунньа сылдьабын. 19 үйэ массыыналарым алталар. Уонна то Сүүрбэһис үйэлэрим үйэлэр элбэхтэр. Баччааҥылыттан мунньа турабын. Түрдүнчэ буоллулар. Ону сыаллаан, уруктаан туох бастаан улахан массыынаны аҕалаан бараммын, хайдай улахан массыыналар оҕолоох буолуохтаахтар диэммин бу кыра массыынаны мунньубутум. Хас биирдии массыынабар оҕотун талар курдук, аан бастаан биллэрин курдук Германия массыыналара Афрана, Гриснер, Зингер, Сингер диэннэр, онно Виктория оригинал диэн баар. Кытай киэнэ баар биһиги бу Подольскай обуоппут оҥорбут массыынатын үтүктэннэр оруобуна кытайдар дьэ устаан ураннаан олох золотой тигр диэн ааттааннар алтын сылларга таһаарбыт массыыналара баар. Татьяна иистэнэр куттаах буолан массыынаны мунньарын таһынан сүүтүк арааһын, үрүҥ кыһыл көмүс сүүтүктэри, сэбиэскэй саҕанааҕы таҥас материалларын коллекциялыыр эбит. Оттон Чехославия, Польша, Финляндия, Швеция курдук дойдулартан кэлбит массыыналарын тус коллекциятыгар көрүөххэ сөп. Билигин уопсайа 14 кыра массыынаны муспут. Хаама сүрэхпэр чугас массыыналаахпын бу, бу турар. Кини Подольскай хобуот оҥорбут массыыҥката төрдүн сылларга оҥоһуллубут. Ити буоллаҕына миэхэ эриэннэр эйиэхэ маннык массыына суох буолуо, наһаа үчүгэй массыыналаахпын диэн биир киһи эрийбитэ. Ону эппитэ. Ол гынан баран бу массыына Танечки, дорогой Танечки диэн суруктаах, ону хайыыгыный диэбитэ. Ону мин хайдах испэр наһаа үөрбүтүм. Бэйэбэр анаммыт курдук мин отон аатым Татьяна диэн. Ол иһин үөрүүнэн ылабын диэбиппэр киһим ээ хата үчүгэй киһини булан кэллэ бу массыынам диэн үөрэр үөрбүтэ. Онтон саамай ыарахан сыаналаах массыынаҕын ханныгын ааттыан этэй? Хаамай хаамай ыарахан сыаналаах массыынам Чоочо баай сыдьааннарыттан кэлбит массыына. Кинини отучча тыһыынча аҕалбытым. Сэбиэскэй Сойууска оонньуурдар хас биирдии оҕоҕо күндү буолаллара. Ити кэмҥэ оонньуур төһө да кэмчитин иһин үрдүк хаачыстыбалааҕынан биллэр. Ол да иһин буолуо, оҕолор оонньууру ордук харыстыыллара, сыаналыыллара. Үгүс дьиэҕэ сэбиэскэй саҕанааҕы оонньуурдар күн бүгүнүгэр диэри үчүгэй туруктаах хараллан кэлбиттэр. Билигин ол кэминээҕи мал-сал, оонньуур, сыл-хонук аастаан ахсын өссө күндүтүйэн иһэр. Күнү көрөөччүлэрбит оттон ханнык кэрэ аймах оҕо сылдьан кырдьык даҕаны куукуланан оонньообутаҕа буолуой, бары даҕаны маннык курдук куукулаларынан оонньоон улааттахпыт дии. Бу саалаҕа быыстапкаҕа турбут куукулалар бары Сэбиэскэй Союз саҕанааҕы буолаллар. Манна 80-тан тахса үлэни Дьокуускай куорат олохтооҕо, түөрт оҕолоох ийэ Алла Костомаренко аҕалан туруорда. Бу барыта кини тус коллекцияттан кэллэ. Манна холобура көрүөххэ сөп, бу Сэбиэскэй Союз саҕанааҕы киэҥник биллибит мультиктар дьоруойдара бааллар. Холобура бу мин Буратиноны көтөҕөн олоробун. Оттон быыстапка от ыйын 30 чыыһатыгар диэри туруоҕа, онон Дьокуускай курлохтоохторо уонна ыалдьыттара кэлиҥ, көрүн, сэргээн диэн ыҥырабыт. Онтон биһиги самаан сайыммыт күннэрэ барыта даҕаны олус диэн уратылаах ханнык эрэ күҥҥэ чаҕылхай куйаас күн үүнэр, онтон ханнык эрэ этиннээх ардахтаах буолар. Маныаха бу сайын хайдах ардахтан уонна бу этиҥтэн харсынабытый диэн кэлэр материалга билсиэҕиҥ, көрүөҕүҥ. Ыксаллаах быһыы-майгы условиятыгар сэрэхтээх буолуу быраабылатын тутуһар улахан суолталаах. Бэйэҕит олоххутун, доруобуйаҕытын эрэ буолбакка, чугас дьоҥҥутугар эмиэ көмөлөһүөххүтүн сөп. Сайын биллэрин курдук этиҥнээх, чаҕылҕаннаах ардах түһэрэ үгүс. Сорохтор онно үөрэбит эрэ. Сирбит-уоппут ардах кэнниттэн тыллан, ыраас салгын киһи санаатын көтөҕөр. Ол да буоллар кэнники кэмҥэ араас уот-күөс тэрилэ тэнийэн, этиҥ кэмигэр уокка оҕустарыы элбээтэ. Манна хайдах бэйэбитин харыстанабыт? Бастатан туран, дьиэ иһигэр куттал суоһаабатын туһугар түннүккүтүн күүскэ сабын. Этиҥнээх ардах бастакы бэлиэлэрин кэннэ тута уотунан үлэлиир тэриллэри барытын араарыҥ. Суотабай төлөпүөнүнэн кэпсэтэри, иһит уонна таҥас сууйары тохтотуҥ. Мэндиэмэннээх дьиэҕэ олорор дьоннор кирилиэһинэн сылдьа сытааҥ. Этиҥнээх ардах кэмигэр лифт арахсан хаалыан сөп. Этиҥ этэ турдаҕына, сөтүөлүүр көҥүллэммэт. Өскөтүн эһиги ууга сылдьан маннык түгэҥҥэ түбэспит буоллаххытына, тута ууттан тахсын, төһө кыалларынан кытылтан ыраах туораан. Биэрэк кытыытынааҕы талахтарга саһар эмиэ көҥүллэммэт. Этиҥ кэмигэр уулуссаҕа сылдьар буоллаххытына, саһар дьиэ көрдүөххэ наада. Саһар сири көрдүүргүтүгэр сүүрүмэҥ, холку хаамыынан сылдьыҥ. Арай ыраас хонууга сылдьар буоллаххытына, сир анныгар саһа сатааҥ. Хайдах баҕарар аппа барсыаҕа. Аппа булбатаххытына сиргэ сытыҥ диэн сүбэлииллэр. Маны таһынан туспа турар маска чугаһыыр олох көҥүллэммэт. Ойуурга эбэтэр тыа саҕатыгар түбэспит буоллаххытына этиҥнээх ардах кэмигэр хайдах буолабыт? Үрдүк мастардаах сири ырааҕынан сылдьыҥ. Дууп уонна кедр ордук кутталлаахтар. Таас электроэнергияны ыыппат, ол аата этиҥ кэмигэр хайаҕа саһар куттала суох дии саныыр сыыһа. Сорох минераллар уонна сиртэн хостонор баайдар уоту олус үчүгэйдик ыыталлар. Соҕотох турар мастартан, үрдүк очуостартан тэйиччи сылдьар ордук. Бу барыта уотунан иитиилээх буолуон сөп. Онтон массыынаҕа этиҥнээх ардаҕы аһардар куттала суох. Ол эрэн этиҥнээх ардах кэмигэр айаны тохтотон, суол кытыытыгар кэтэһэр ордук. Бу боростуой быраабылалары тутуһан, доруобуйа уонна бэйэ-бэйэҕэ, чугас дьоҥҥо-сэргэҕэ кутталлаах быһыы-майгы үөскүүрүттэн куоттарыахха сөп. Өссө төгүл саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү, эҕэрдэ бастыҥа буолуохтун сайдам сайаҕа санаалаах Сахабыт сирин олохтоохторо. Дьэ, Дьокуускайга Модун спортивнай комплекска сахалыы атах оонньуутугар маастар нуормалаах бүтүн Россиятааҕы турнир үрдүк тэрээһиннээхтик ыытылынна. Чувашия, Крым курдук республикалартан, Мурманскайтан аан дойду, Европа, Арассыыйа чемпионнара кыттыыны ыланнар турнир таһымын үрдэттилэр. Сиһилии биһиги бириидэлээхпит Баһылай Посельскай кэпсиир. Дьокуускайга Модун спорт комплекска сахалыы атах оонньуутугар маастар нуормалаах Бүтүн Россиятааҕы турнир үрдүк тэрээһиннээхтик ыытылынна. Крым, Чувашия республикаларыттан, Мурманскайтан аан дойду, Европа, Россия чемпионнара кыттыыны ыланнар турнир таһымын үрдэттилэр. Маҥнайгы бөлөххө 569, иккис бөлөххө 70-рытан үөһэ аастаахтарга арахсан күрэхтэстилэр. Икки бөлөххө иккиэннэригэр Сахаада спорт маастардары инники күөҥҥэ ыһырыттылар. Эдэр ветераннарга кылыыга уонна ыстаҥаҕа Хаҥаластан Алексей Алексеев, Куобахха Уус Алдантан Андрей Бочкарев бастаталаатылар. Үс көрүҥ түмүгүнэн кыайыылааҕынан Андрей Бочкарев таҕыста. Алексей Алексеев иккис, Үөһээ Бүлүүттэн Василий Санников үһүс бириистээх миэстэлэргэ тигистилэр. Киһи этэ-сиинэ сайдарыгар муну ити туохта наукаҕа да этэллэринэн холобура төһөнөн этин-сиинин быччыннаах, төһөнөн этин-сиинин кытаанах даҕаны соччонно кыдьан биэрбэккин диэн ити суруйаллар. Мин ону туохтаамын муну илэ харахпынан хаста туохтары ити омук туохтарын спортсменнарын көрбүтүм. Кинилэр 90 саастаах бабушкалар, дедушкалар өтө бой көрүннээхтэр, муну бото быччын тайма. Ол иһин ити кыра-кыралаан ону көрөммүн бэйэм эппин-сииммин сайыннаран кыра-кыралаан муну хачырданабын. Аҕам саастаах ветераннарга Крымтан кэлэ сылдьар чэпчэки атлетикаҕа Советскай спордун маастара Александр Рябцев кылыыга уонна ыстаҥаҕа бастаата. Куобахха Дьокуускайтан көҥүл тустууга аан дойду чемпиона Федот Соловьев бастаата уонна үс көрүҥ түмүгүнэн кыайыыны ситистэ. Мурманскайтан Феликс Шербина иккис, Александр Рябцев үһүс миэстэлэннилэр. Итиэннэ Сахаада спорт маастарын нуорматын толордулар. У меня лучшее достижение это, это чемпион мира, Европы, рекордсмен России и 30-кратный чемпион России в тройном прыжке в своих возрастных категориях. Это мои лучшие достижения. И рекорд России, который был в прошлом году установлен в городе Чебоксары, где ваши представители были представлены в таком широком масштабе прыгуны, это 8 метров 24 сантиметра. Возрастная категория 80-84 года. И прыжки в длину 3,63. На сегодня это пока лучший результат, но я думаю, что он будет превзойден в ближайшее время. Например, 85 лет Игорь Тер-Ованесян установил рекорд России 3,47. И в него в планах у него 3,77. Рекорд мира 3,76 для возрастной категории 85-89 лет. Төгүрүк остуол тула кэпсэтиигэ спорка уһун үөлэниигэ опыт атастаһыыта буолла. Аан дойду, Европа, Россия киэҥ түһүлгэлэригэр ситиһиилэрдээх ыалдьыттарбыт үгүс сонун иһитиннэриилэри оҥордулар. Когда закончилась моя карьера на теплоходе, я узнал, что среди ветеранов проводят соревнования, первенство мира и Европы. И я опять вернулся в спорт. В тот где-то, где я еще в такой в пике своей спортивной формы, мне пришлось уйти на вот эту работу, про которую я вам рассказал. То есть по следам уважаемых людей? По следам и пример уважаемых людей. Это великие спортсмены, они меня вот поддерживали и мотивировали. Вот сама традиция, у вас философия, это, то есть в традиции заложена вот эта мотивация. Вот у вас Исых, это такой праздник, все люди его ждут, готовятся там выступать, это в Семиборье выступают. А для этого же это не то, что такое, это там поднял, побежал. Нет, надо настолько готовиться. это, стремиться к этому. Это же молодежь видит это, школьники видят это. Молодежная среда, там действительно надо мотивировать именно спорт, я считаю, один из основных факторов такой для мотивации. Сахабыт сиригэр аан бастаан ыытыллыбыт Бүтүн Россиятааҕы турнир кэскиллээх үтүө санаалары үөскэттэ, саха таһын оонньуута дойду регионнарынан тарҕаныытыгар кыахтар үөскэтилиннилэр. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон билигин Сахабыт сирин үрдүнэн үрүн тунах кэрэ кэмнэрэ, үрүн тунах ыһыах кэрэ кэмнэрэ буолар. Маныаха Сунтаар улууһугар бу ыһыаҕы уратыта диэн баай талым астаах хорчуоппанан биллэр. Онтон бу уруккуттан утумнанан кэлбит төрүт дьарык салҕааччылардаах дуо диэҥҥэ биһиги биирдэлээхпит Тусклана Горохова-Кобельянова Элгээйи ыһыаҕар сылдьыбытыттан көрүөҕүҥ, истиэҕиҥ. Сунтаар ыһыаҕын биир бастыҥ уратыта ис мииннээх, саамал кымыстаах, саҥыйахтаах алаадьылаах хоччуоппата буолар. Элгээйи ыһыаҕын түһүлгэтигэр аҕыйах ыллааҕыта хоччуоппалар саҥардыллан чалбараҥныырга олус үчүгэй. Вера Попова хоччуоппалаабыта ыраатта. Быйыл кини куораттан кэлэ сылдьар дьүөгэтинээн Галялыын кыттыһан ас арааһын ыһыахха батардылар. Хоччуоппалаабытын дьиҥэ миэнэ биэһин чаһыы буолбута буолуо. Это биэ төрдөн тандаҕастаҕа дии. Аха былырыын эрэ хоччуоппалаабатах. Уонна бу куобаратыгар. Элбэх кыргыттар үөрэппитим хопчоппалыырга. Миэхэ туох буолбуттар этиимэ ийэлээ. Кини миигин аан маҥнай хоччоппалыырга үөрэппит. Онтон ылан аах хоччоппалаан Элгээйи мероприятиетыгар барытыгар хоччоппа буолла барытыгар кыттаан, айыны көссүүгэ кыттаан барытыгар. Уонна иһиэннэргин Иһиэннэрбин илдьэн, иһиэннэрбин үөрэтэлии сылдьабын. Билиҥҥи бу билигин бу Аха таҥаһыгар били дьиэ кэргэнниҥҥэ кытта бараары турар. Маргарита Юрий Кимнэр быйылгы ыһыахха сынньаннылар. Хата кинилэри холбуйар дьоннор сиэннэрэ буоллулар. Онтон икки сыллааҕыта хоччоппалаан саҕалаабыт Алексеевтар дьиэ кэргэттэрин аҕа баһылыга аспытын хайсах бүтэрдилэр диэн үөрэ көрүстэ. Ото дьэ ыһыаҕынан дьэ били дьоҥҥо эргэҕэ били маннык ыһыахтаатна күн дьэммит билбээбит маннык туох бэйэбит ордук бородууксуйалаахпытынан отон ити хочопполуубут наһаа үчүгэй туох буолла туоху барыта ытыахтаата уонна бу маннык кырдьаҕас бэйэбит учууталларбытыттан бу Николай Макарович курдук дьоннортон пример ыламмыт холобур ыламмыт ону өрө тута сатыыбыт. Өтөрү тутуохпут, ону утумнуу сатыыбыт. Баларий Унускай баһаарынай сулууспа бэтэрээнэ шашлыгынан дьарыгырбыта ыраатта. Элгээйиттэн саҕалаан аны Сунтаар ыһыаҕар кини минньигэс аһын амсайыахпыт. 1999 сыллаахха бу отпуска бириэмэтигэр шашлыктарын хаҕалаабытым. Онто ыла дьэ күн бүгүҥҥэ дылы бу шашлыктыы сылдьабын. Бастаан шашлыктыырбар үй бэбиэс соккуобай этэ. Дьэ хотун оннук хаҕалаан дьэ бу күн бүгүҥҥэ дылы быыспар мунна шашлыктаан дьарыгырабын, ыһыахтара кэрийэбин. Уонна бэйэм кафелаахпын, шашлычнайдаахпын, шаурма, оннук үлэлээн хамсаан сылдьабын бу. Хаабыһаптар үгүс сылларга хоччуоппалаан кэлбит буоллахтарына, быйыл былырыын дьиэлэригэр ас буһарын киллэрэн, бэйэлэрэ туспа түһүлгэ төрүттэнэн, кэлэр-барар, билэр-билбэт дьоннорун буор-босхо ас маанытынан күндүлээн үөрдэллэр. Былырыыҥҥыттан отоһөп буолубут отучча сыл хорчуоппалаатыбыт диэммит оттон сааһырыы да барда иннигинэн оттон бу чаайдыы таарайыы дьону эргэни көрө таарыйа диэммит отто бэбит дьоннорбутугар биэһэнчэ шашлыгы дьэ кирбиппит отон оччо киһи буола барыллаат уонна биэттилээн ыыталаатыбыт диэн алаадьылаах үүттээх чайдаах уонна тобуторуойбут оҥорор Барыыс ол бу чайдарлаан бараныннара туохха барда? Көрө спортивнайдары. Хоччоппаһыттар барахсаттар бу туран арыт ыһыаҕы көрбөккө да хаалаллар ээ. Кинилэр сыралаах үлэлэригэр барҕа махтал. Ханыыбын ээ, кэлэр ыччаттарбыт хоччоппаны халгыыллара дуу диэн. Урукку кэмҥэ хоччоппо арааһыттан талымастанар буоллахпытына, билигин ханна ас бүтэлигий диэн көрдүүр курдукпут. Тускулана Горохова-Кобельянова, Сунтаар. Бүлүү улууһун Балаҕаччы нэһилиэгэр Мастаах орто оскуолатыгар Николай Саввич Степанов аатын үйэтитэн экологическай хайысхалаах үөрэнээччилэр лесничестволара үлэлиир. Бу үөрэх сылыгар «Экошаг» диэн экологическай проектар күрэхтэригэр кыттан гран ыларга тигистилэр. Ол чэрчитинэн араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ол курдук Балаҕаччыттан 15 көс ыраах сытар Мастаах диэн ытык эбэҕэ Өрөспүүбүлүкэҕэ айылҕаны харыстыыр Саха сирин бэлиэ ытык сирдэри диэн программаҕа 1994 сыллаахха киирбит күөлгэ оҕолор үс күн устата чинчийдилэр, онно олордулар. Уонаттан сиһилии кэлэр материалга ол туһунан көрүөххэ. Бүлүү улууһун Балаҕаччы нэһилиэгэ икки Советскай Союз геройдарынан биллэр. Алексей Афанасьевич Миронов аатын биһиги Мастаах оскуолабыт сүгэр. Онтон Николай Саввич Степанов аатынаан оскуолабытыгар экологическай хайысхалаах үөрэнээччилэр лесничестволара үлэлиир. Бу үөрэх сылыгар биһиги «Экошаг» диэн экологическай проектар күрэхтэригэр кыттан грант ылбыппыт. Ол чэрчитинэн араас тэрээһиннэрбитин саҕалаабыппыт. Саас бастакы экспедициябытыгар баран кэлбиппит уонна бу сайыҥҥы үс күннээх экспедициябытын түмүктээтибит. Балаҕаччыттан 15 көс ыраах сытар Мастаах күөлгэ республикаҕа айылҕаны харыстыыр Саха сирин бэлиэ ытык сирдэрэ диэн программаҕа 1994 сыллаахтан киирбит көлбүтүн үс күн устата чинчийэн көрдүбүт. Дьокуускай куораттан Айка экологическай сырдатыы киинин салайааччыта Дмитриева Валентина Иннокентьевна кэлэн экспедициябытын иилээн ыытта. Бу күөл 1994 сылга бастакы президент Михаил Ефимович Николаев уурааҕынан Кэрэ бэлиэ, Саха сирин кэрэ бэлиэ ытык сирдэрэ диэн программа оҥоһуллубута. Ол онно киирэн турар статуһа буоллаанын уникальное озеро диэн. Бу республикаҕа эмиэ уонтан тахса оннук уникальный күөл баар, хэптэ ол олор истэригэр киирэн бу государство харыстабылыгар киирэн турар. Ону бу аллаха ыраах сиргэ баар, киһи кыайан наһаа эрэйдээх баатык тиийэр сиргэ, олин, конечно, манна государственный инспектор да хубу-хубу кэлэн дьэ көрбөттөрө буола, манаабаттара буола диэн сөп. Олин була бу оскуола оҕолоро бу күөлү шефство ыланнар манна кэлбиттэрэ наһаа аллаха үчүгэй саҕалааһын сөп. Бу күөлү 2012 сыллаахха экологтар кэлэн чинчийэн көрбүттэр эбит. Ол үлэлэрин кытары билиҥҥи чинчийиибитин тэҥнээн көрүөхпүт. Урукку сайылык дьиэлэригэр хоно сытан күөл гидрологическай чинчийиитин ыыттыбыт. Ол эбэтэр күөл билиҥҥи туруга хайдаҕын лабораторнай анаалыһынаан быһаардыбыт. Манна биһиги күөл киэҥин-куоҥун, дириҥин мээрэйдээтибит. Уу анын үөтэн ханнык хамсыыр харамайдар баалларын, аныгы технологияннаах лабораторнай үлэ ыытан уу химическэй састаабын үөрэттибит. Үөрэнээччилэр олус туһалаахтык, элбэҕи билэн-көрөн, элбэх саҥаны арыйан кэллибит. Кэлэр үөрэх дьылыгар бу чинчийбит матырыйаалларбытынаан элбэх проектары, научнай үлэлэри оҥорорго бэлэммит. Күөл тулатын айылҕатын, үүнээйитин хаартыскаҕа түһэрдибит. Ол онон Мастаах күөл тула үүнэр үүнээйилэр диэн фотооткрыткалары оҥоруохпут. Бүлүү улууһун Балааччы нэһилиэгин Мастаах орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ Кристина Яковлева. Өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриитин быһа таһаарыытыгар холбонон олороҕут. Онтон дьэ бэҕэһээ Дьокуускайга бу Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятын эркинигэр Саха телевидениетигэр сыралаахтык үлэлээбит телеоператор Владислав Всеволодович Бочковскай аатын үйэтитэр саҥа муралы үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйдылар. Өргөйдөөх чааска Владислав Бочковскай дьиэ кэргэнэ өр сыл үлэлээбит биир идэлээхтэрэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятын салалтата уонна кэлэктиибэ муһуннулар. Мурал оҥорор туһунан идиэйэни бу хаас олоххо киллэрбиттэр. Эркиҥҥэ уруһуйдуур анал тэрилтэни булан, баара-суоҕа икки ый иһинэн баар оҥорбуттар. Бэлиэтиир буоллахха, Владислав Бочковскай 1905 сыллаахха тохсунньу үһүс күнүгэр Дьокуускай куоракка күн сирин көрбүт. 1960 сыллартан саҕалаан саха телевидениетигэр үлэлээбитэ. Үлэлэригэр киирэр буоллахха, уонунан документальнай киинэ, Саха сирин кэрэ сирдэрин сырдатар биэриилэр, Сойуус уонна Арассыыйа таһымыгар тахсыбыт 500 чэкэ телевизионнай матырыйаал бааллар. Саха сириттэн кынаттанан тахсыбыт Алеша ырыа Арассыыйа көмүс пуондатыгар киирдэ. Ол курдук бу сылга тэриллибит патриотическай ырыалар ортолоругар биир бастыҥынан ааттанна. Дьэ, бу үтүө сонуннан биһиги бүгүҥҥү саҥа күн биэриибитигэр бу ырыаҕа бэйэлэрин кылааттарын киллэрбит дьону-сэргэни ыҥырдыбыт. Ол курдук, Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх оҕо искусствотын оскуолатын преподавателэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ Владимир Петрович Индигирскай, Кэскил оҕо кинигэтин кыһатын дириэктэрэ Ольга Семенова уонна Хатас орто оскуолатын музыка учуутала, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин уонна култууратын туйгуна Николай Андросов. Үтүө сырдынан күндү Үтүө күндү ыалдьыттарбыт. Онтон дьэ Владимир Петрович, бастатан туран эйиттэн саҕалыахха. Эн бу ырыаны бэйэн хоргар ыллаппытын дии. Маныаха дьэ үлэ хайдах барбытай, хайдах салаллыбытай? Очень хороший вопрос. Я сразу начну с того, что во исполнение указа нашего президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина, где стоит главный вопрос сейчас о развитии пропаганды патриотической песни. И, конечно, все музыкальные педагоги, хормейстера очень страдают от того, что у нас нет таких хороших актуальных песен, особенно для детского репертуара. И когда Москва объявила вот конкурс в исполнение вот указа президента нашего Владимира Путина, я, конечно же, за это схватился. Вот, и на мое счастье, вот я знаю моих очень хороших друзей Николая и нашу Ольгу, которые очень хорошо в этой сфере работают, знают психологию ребенка, и вот написала прекрасный стих на якутском, на русском языке, и Николай написал хорошую песню. Затем я услышал, как поет народный артист Якутии Александр Емельянов эту песню. И я, конечно, за эту песню схватился, потому что современными детьми разучивать современную песню про войну, про вот современную, очень не так все просто. Чтобы оно все подходило к их менталитету, диапазону и много исполнительских требований. И у меня это все получилось. И пользуясь случаем, вот совсем вот вчера мне отправили из Москвы сообщение, что я стал лауреатом второй степени, и песня «Алеша Танк. Дух боевой» вошла в золотой фонд хоровом исполнительском детском репертуаре. Я очень счастлив, и я благодарю Ольгу и Николая за замечательную песню. Мои дети с большим удовольствием исполняют эту песню. Дьэ кырдьык бу муҥутуур улахан ситиһии диэн бэлиэтээн этиэххэ наада уонна кырдьык бу саха ырыата маннык Арассыыйа таһымыгар тахсара хас биирдии саха киһитин үөрдэр буоллаҕа дии. Уонна дьэ бу хоһоон ааптара Ольга Семенова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы олорор. Бу хоһоон хаһыс сыллаахха айбыккыны хайдах упсанан, туохтан тирэхтэнэн, туохтан иэйиилэнэн бу хоһоон тахсыбытай? Оттон биллэн турар бу оҕолору кытта биһи бу Николайдыын үлэлиир буоламмыт, бу геройдуу быһыы буолаатын кытта телефонунан кэпсэппиппит. Бу оҕолорго, ыччаттарга аналлаах ырыа суруллуон наада эбит диэн. Ону бу Коля миэхэ сорудах биэрбитэ, ааптарда көрдөө диэн. Көрдөөбүтүм, билэр, билбэт поэттарбыттан барыттан көрдөөбүтүм. Онтон тоҕо эрэ бытааран хаалбыппыт. Бытаарбытын кэнниттэн буолаана арай дойду президена Владимир Владимирович Путин наҕараадалаата уолаттары. Ровно командировкаттан кэлэммин дьиэбэр олуну көрдүм уонна хайдарын наһаа долгуйдум. Тойтергин ити Алексей Неустроевтын биһиги биир нэһилиэктэн төрүттээхпит. Оны биир биһи нэһилиэкпитигэр Усалдан улууһун маҥнайгы Байаҕантай нэһилиэгэр түөт дьоруой үөскээн, төрөөн олорор дойдута. Онон биһи бу кыра эрдэхпититтэн бу маннык тыҥҥа араската иитиллибиппит. Ордук улахан оруоллааҕа буолуо дии саныыбын сөп. Ол иһин буоллаҕына бастаан хахалыы текстэ айыллыбыта. Онтон хахалыы текстигэр нууччалыы бу тыллары өстөрү биһи Саргылана Федорова диэн оҕо поэтын кытта кыттыһан оҥорбуппут тылбааһын. Ону буллаҕына били хахалыттан нууччалыы тылбаастырга эмиэ подстрочник оҥоһуллар, онтон уус-уран перевод оҥоһуллар, ону бириэмэбит наһаа ыгым этэ ол иһин иккиэн оҥорбуппут. Аха, ол иһин оттон бу хайдах эрэ били кэмигэр хөп түбэһэн өрө күүрүүлээх поэтык табыллан хаалбыта. Аха, ну буттун биһи Николайдыын дьиҥинэн оскуола эрдэхтэн итиннэ холонобут ырыа хоруйутугар онно арааһа туох эрэ бэлиэ курдук бастакы ырыабыт оҕо саас туһунан этэ. Аха, оҕо саас туһунан этэ уонна бу оттон билигин оттон эмиэ иэйии уонна производственный цикл диэҥҥэ маннык алтыһыы иһин биир баар былаадьы. Ону бу Владимир Петровичка хүбэлэһэн бараммыт колелин эрбиппит. Бу Владимир Петрович хорга анаан били инструментальный маннык аранжировка оҥоруон дуо диэн. Ону буолана Владимир Петрович наһаа соһуйбута. Хайдах актуальный баайдык кэмигэр баайдык хоруйбуккут диэн. Бу күһүн оҕолор уже этиннигэ ыллаабыттара. Дьэ бу курдук саас сааһылаан үчүгэй баатык кэпсээтибит, ити хайдах саҕаламмытын, үлэ хайдах барбытын, ырыа хайдах айыллан тахсыбытын, хайдах ылламмытын дии. Аны Николай Андросовка киириэххэ. Ырыа айаргар, ити мелодиятын таҥаргар үлэҕин хайдах саҕалаабыккыный уонна хайдах маннык үчүгэй баатык биир санаанан салайтараҥҥыт бу курдук үлэлээн барбыккытый? Бу танк Алеша хорсуннуу быһыытын аан дойду барыта сэҥээрэн көрбүтэ. Онно ити видеоларын элбэхтэ көрбүтүм, үөрэппитим, онно хайдар киэн туттубуттан, патриотическай санаабыттан ити музыканы айбыппыт. Түргэн баатык оҥорбуппут. Оҥороот сразу манна бу телевидениеҕа уонна радиоҕа бу ырыаны ыыппыппыт, запистанан бу НВК студиятыгар уһулбуппут. Онно Алексей Неустроев дойдутугар көрсүүгэ ол дьүкүн Уус Алдаҥҥа тыһаабыта. Ырыабыт. Геройу көрсүү параадыгар игин онно тыһаабыта. Ону бэйэм хайдара бу ырыа табылына бэйэтэ хоһоон бэйэтэ ыллаан киирэн барар да. Хоһоону бэйэтин наһаа үчүгэй. Хоһоон бэйэтэ ыллыр. Олох да Бэйэтэ бэйэтин мантахан киирэн барар. Миэхэ оннук буолааччы. Онон бу Ольга хоһооно миэхэ киирдэ, онно биһи нууччалыы уонна сахалыы гынан. Ону Владимир Петровичка махтанабын. Мин бэйэтэ мелодист киһи, бэйэтэ да айыан сөптөөх буолла. Дьэ, мин ырыабын маннык оҕолорго үөрэтэн маннык улахан таһымнаах Золотой фонд хор репертуарыгар Россияҕа киирбитигэр отур билигин учебниктар буолуохтара хрестоматияларга таккыаҕа онтон мин наһаа киэн туттабын өйдүүгүт онон ити улахан ситиһии диибит бу биһи үһүөммүт үлэтэ инник сыаналаммытыттан мин бэһэҕэ соһуйаммын олох Эрэ баран түһэспитим да. Дьик история буолар буллаа. Аа, маннык билигин саҥа учебниктар таккыахтара, саҥа хрестоматиялар таккыахтара, история учебнига уларыйыа. Барытыгар уонна бу Алеша танканы быһын киллэриэхтэрэ дьаһаныбын. Онон улахан ситиһии кэллэ биһиэхэ. Эһиэхэ үһүөҥүтүгэр махтанабыт. Кырдьык даҕаны бу үс киһи үлэтэ, үс киһи сырата, үс киһи санаата, толкуйа үчүгэй байтык маннык биир ситимҥэ киирэн маннык үчүгэй ырыа оҥоһуллан таҕыстаҕа дии. Уонна биһиги дьоруойдарбытыгар сүгүрүйэбит, махтанабыт уонна бу ырыа кинилэргэ ананар күндү көрөөччүлэрбит. Онуттан биһиги бу ырыаннан бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт, күҥҥүт ситиһиилээх, таһаарыылаах буоллун диэн баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. В одном селе воспитаны птенцы орла державного. Судьбу семьи написана страны большой история. Алеша танк, дух боевой, отвагою гордимся мы. Да здравствует страны герой, Россия надеждой полна. Вы истина меж двух веков, одной судьбой завязаны великой Родины сыны, победы песни и стихи. Алеша танк, дух боевой, отвагою гордимся мы. Да здравствует страны герой, Россия надежда полна. Приехал сон, үрдүккэйин, ситим кэмин, бэлэлэрэ, аҕалару, үтүччүн, хахалара балаттара. Алеша танк, хорсун кутун, герой.